Nah, ini dia cara ngecek kabel dinamo mesin cuci ya, tanpa menggunakan alat mahal, cukup pakai casan HP aja ya. Nah, kita lihat tadi yang kabel warna kuning itu ada percikan apinya, dan itu tandanya normal ya, nggak ada masalah sama sekali, nggak ada yang putus. Dan lihat di penampakan kabel abu-abu sama sekali tidak ada percikan api, dan tandanya itu bermasalah, ada yang putus. Nah, lihat di kabel kuning ada percikan api. Nah, lihat, terlihat ternyata itu normal, dan abu-abu yang ada masalah.